Það er viðurkennt að ólögmætt samráð fyrirtækja hefur mjög skaðleg áhrif á samkeppni og rýrir leið lífskjör almennings. Skaðinn birtist í því að kaupendur vöru eða þjónustu greiða hærra verð þegar keppinautar hafa með sér samráð en þar sem heiðarleg samkeppni fær að njóta sín. Samráð hefur oft einnig í för með sér lakari þjónustu. Þá verða aðföng fyrirtækja dýrari og þegar til lengri tíma litið dregur það úr samkeppnishæfni atvinnugreina þannig að atvinnutækifærum fækkar. Já, rannsóknir OECD sýna fram á að skaði þjóðfélagsins af ólögmætu samráði getur numið 20% af umfangi þeirra viðskipta sem að samráðina til. Þetta eru gríðarlega háar tölur. Aðrar rannsóknir benda til að skaðin geti jafnvel verið enn meiri. Velta þeirra fyrirtækja sem samkeppnisyfirvöld hafa sektað fyrir ólögmætt samráð nemur 250 milljörðum króna. Skaði þjóðfélagsins nemur 20% af þeirri veltu eða 50 milljörðum. Það er hærri upphæð en árlegur rekstrarkostnaður Landspítala Háskólasjúkrahúss.